Mèrsi d'èt venu isi avèk dé zartis. Bin, avèk plézir. Nou sa rankont in artis la. Alor, in ot artis, li vien du koté de Saint-Philippe, oui, koté de Trembé laba. É du kou, sa shant in pé bann morso, su bann volkan, tousa, la plaz Trembé. Ouais. In artis angazé in pé dan la natir, in, li èm bokou resours ali oprè le volkan, tousa. Donk, mi prézant azot Félix Collet. Voilà, lé bon. Mèrsi bien. Fé roulé. Bonjour. Koman i lé ? Lé la, Kanal Austral. Sa va, sa va, sa va. Oui, sa va osi. Donk, ou lé artis osi, bien sir. Oui, moin lé artis. Ou na in klip ki pas shé nou osi. Le klip i apèl koman ? Plèr pa momon. Plèr pa momon, ouais. Oui. Ou pé pas in ti pé pli for, in. Plèr pa momon. Plèr pa momon, voilà, in. É aou, out non sé Collet Félix. Collet Félix. Oui. Félix Collet, Félix Collet. Ou vien du sud. Oui, vien Saint-Philippe. Saint-Philippe, Saint-Philippe laba. Oui, sé bien sa. Na lontan ou shant, ou ? Bin, dopi pti, dopi 14 an, ma komans fé la mizik, mi zoué, mi fé dé ti morso konmsa, épi bon, bin, apré, mi itilizé pa le morso. Ah, ouais, ouais. É an dernié, bon, bin, la di, bin, sé lokazion pou moin éséyé in kou alé pli loin, pou voir dot shoz. Ah, ouais, ouais, ouais. Donk, moin lé venu shé Sanji. É ou lékri bann morso mèm oubien sé... Sé in morso amoin mèm, sa. Ah, ou mèm lékri le morso. Sé moin mèm, sa. Séga mèm toujour, oubien ? Oui, séga. Séga, in. Épi, bin, la, di amoin, nomé Sanji, la, o Parc Mouton, li fé Parc Mouton, dan lé O de Saint-Joseph. Sé in studio. Ah, sé, mi di konmsa, bin, mi di, lé gars, bin, toultan, mi di, bon, lé gars, mi mont Parc Mouton, mi sava Sanji la-o, di amoin, non, mi mont Parc Mouton. Di amoin, bin, kosa néna la-o, na pa de mouton, bin, koman ou fé la-o ? Mi di, mi sava Sanji dan le pré, li apré atann amoin pou fé pèt in son. De bann zafèr konmsa. Sé konmsa k'ou la koni Sanji, é ansuit ke ou la pu fé anrozistré le morso. Le promié morso k'ou la anrozistré, sé avèk Sanji, alor ? Sété Pépé Charlot. Ouais, Pépé Charlot. Oui, oui, Pépé Charlot. Na konbien d'tan ? 2 an. 2 an de sela, a pé pré. Zot la pa fé in klip la-dsi, non ? Non, nou la pa fé de klip la-dsi. Sé la plaz Trembé, nou la fé le dézièm morso, é la, mintnan, sé le troizièm morso, voilà. Mé oui, mé di amoin, o dépar, pèrsone té pans pa k'ou sa fé la mizik konmsa ? Si, moin toujour di, moin toujour di, dovan banna, mé banna, mé banna, kan ke moin té pou plézanté, é, parske ou èm plézanté, ou, in ? Oui, ou èm plézanté. In bo zour, ma arivé, moin di, voilà, mi sort anrozistré, é bin, lé gars i ékout, i di amoin, ouais, bon, ou fé vréman, alor. Ah bon, donk, té in zistoir konmsa. Parske banna i koné aou kom sportif. Oui. Ou lé sportif. Oui, moin lé sportif. In, ou kour bonpé ? Mi kour, ma fé football, ma zoué Saint-Philippe in pé an promièr divizion dan le tan. Oui. Banna i koné aou osi an tan ke shasèr, parske ou shas tang osi, ou. Apré, mi mont dan boi, mi sa rod in ti kari tang, pa tro shasèr, in. Banna i di amoin konmsa ou trap tang avèk la min, lé vré sa ? Oui, si, mi trap tang avèk la min. Ouais, ouais. Sé donk pou le shien, rien pou lé mashin, ou trouv le trou. Oui, oui. Mi fé mon ti zafèr trankil, pli prop, fé in zafèr prop, détrui pa la natir. Détrui pa la natir, in. Non, mi strès pa èl. É ou mèt la min vréman dan le trou. Si, mi mèt la min dan le trou. É ou mèt pa de gan, ou va dir amoin, in ? Non, la pa bezoin, sé pa la pèn. Parske sé in fason de prann le tang, sé pran pa par la tèt, pran par le... Mé kan ou mèt la min dedan, si la tèt la, i vien, i mord out doi. Bin, lé déza arivé amoin, la mordi amoin, si la koup le doi. La koup le doi ? Oui, mé la pa anpèsh amoin rofèr. Ah bon ? Oui. Ouais, ouais. Dan omoin sa. Ah, ou la pa pèrd, ou ? Non, pa pèrd. Non, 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 non. In, in, voilà, voilà. É d'ayèr, ou la di amoin konmsa, kan ou mèt la min dedan, ou toush ali in ti pé, parske ou voi pa, la, ou tat, in. Oui, i tat, i koné koman li viré. Ou tat, é di tou, la tèt vèr le fon. Oui, é ou pran pa lé pat dèrièr. Ou pran pa lé pat dèrièr. É ou ral alé. Ou ral alé. In, oui, oui, voilà, voilà, sa sé fason. Mé bon, nou lé pa la pou parl de sa, nou lé la pou parl de ou, parl de la mizik, parske la ou sa fé anou tout de suit in ti morso, la, in shanson, parske ou na, ah, ou la gitar, parske fo dir ke ou lé mizisien osi. Oui, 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 oui. Gitaris. Gitaris. Ou zoué dot instriman konmsa osi ? Mi zoué solman la gitar. Solman la gitar ? La gitar. In, dakor, alor, bin, ékout, le morso nou sa fé la tout de suit, le promié shanson la. Koman i apèl ? Le promié shanson, sé Pépé Charlot. Pépé Charlot. Oui. Pépé Charlot. In morso ki la été ékri par ou é konpozé o nivo mizik par Sanji. Oui. Dakor ? Oui, oui, sé bien sa. Mé bon, alor, OK. Nou sava tout de suit, sa lès aou alé sur sèn laba, fé le morso. Épi apré, nou rovien. Rès la mèm, in, rès la mèm, in. Dan in ti linstan, nou rovien, in. Bon. Lé bon ? Lé bon. OK, alé, a tout de suit, in. Plèr, plèr pa momon. Mi di aou konmsa, plèr pa momon. Ou bann marmay lé la pou vèy si ou. Ou bann marmay lé la pou okip de ou. Plèr, plèr pa momon. Mi di aou konmsa, plèr pa momon. Bann marmay lé la pou vèy si ou. Ou bann marmay lé la pou okip de ou. Mi di aou, momon, mi di aou, oté momon. Mi rapèl dan tan lontan, té fé bèl lanbians. Isi, sé koté Tranblé té animé. Tou lé dimansh apré-midi, lé moun té sort partou, té vien dansé. Shé momon, shé momon, shé momon, shé momon sa. Plèr pa momon. Mi di aou konmsa, plèr pa momon. Sa ou la lès pou nou, fo pa rogrété. Tout bann kiltir ou la lès dèryèr. Plèr pa momon. Mi di aou konmsa, plèr pa momon. Sa ou la lès pou nou, fo pa rogrété. Bann kiltir ou la lès dèryèr. Mi di aou, momon. Mi di aou, oté momon. Mi rapèl dan tan lontan, kan nou lété pti. Tou lé matin pou nou alé lékol, té amenn kafé dan li pou fé lèv anou. Apré sa, manzé shofé. Avèk sa, nou lété kontan, momon. Plèr pa momon. Mi di aou konmsa, plèr pa momon. Bann marmay lé la pou vèy si ou. Bann marmay lé la pou okip de ou. Plèr pa momon. Mi di aou konmsa, plèr pa momon. Bann marmay lé la pou vèy si ou. Bann marmay lé la pou okip de ou. Mi di aou, momon. Mi di aou, oté momon. Hein, apré se morso avèk Sonji, Sonji laba la, hein. Ba, nou la vi Sonji o débi de lémision. Oui. Hein, li la parl anou in ti pé de ou, oui, hein, li la parl anou d'in ti pé de sak ou yèm, la mizik, hein. Oui, oui. Séga mèm toultan, oubien ou vé shanj in ti pé, ou pa fé ot shoz osi ? Moin na de reggae osi. Ou na de reggae osi, hein ? Oui, moin na de reggae, moin na séga, moin na in pé tout variété. In pé tout variété ? Oui, oui, oui. Ouais, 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 hein. Oui, oui. Ouais. Toultan i tourn otour de la kréolité, sétadir, oui, in reggae ou koz, ou shant kréol oubien ou shant an fransé ? Kréol mèm. Kréol mèm, hein, in reggae an kréol. Oui, é mi, sur la natir, mi fé de reggae plis sur la natir. Ah, dakor, dakor. Oui, sur le volkan, sur bann trin konmsa. Ouais, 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 ouais. Oui, oui. La natir i inspir aou laba, Saint-Joseph. Oui, oui. Hein, hein. Moin la fé in ti reggae kan lavé le fé apré dan Gran Brilé la. Donk, moin la rakont son istoir é moin la fé in ti reggae, lé pa mal non pli, se ti reggae la. Ah, ouais, ouais. Sa, pétèt in pé pli tar ma tiré, pou linstan lé pa ankor pré pou sa la. Pa ankor pré pou sortir la. Non, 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 non. La, aktièlman, ou sort in ti pé de séga. Mé out séga lé pa tro, tro, bon, sé in ti pé dousman, dousman. Séga maloya. Ah, séga maloya, sé in folk, plis pou ékouté. Ma mizik, sé plis pou ékouté, ma mizik. Ouais, ouais, sé sak ma romarké. Ouais, ouais, ouais. Oui, oui, sé plis pou ékouté. Éfèktivman, hein, ouais. Sé plis pou ékouté. Ou lé pa tro séga piké, non, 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 non. Hein. Sé pa tro sa, moin. Ah ouais, ah, dousman, dousman. Ah, ou la ékri tout bann morso, nou répèt, hein, parske ou lavé di amoin talèr, mé ou la di amoin konmsa ke la, sé la natir osi ki inspir aou bokou, ou lé souvan dan la natir. Oui, oui, bien, bien. É di amoin, rienk ant nou la, poin moun i ékout anou la. Oui. Shanson lamour, i fé pa ? Si, va fèr. Dan le tan, va fèr. Pa ankor mintnan ? Avèk le tan, va fèr. Pa, pou linstan, non. Oui, oui, pa ankor. Pou linstan, pa ankor. Non, pa ankor. Pou linstan, pa ankor. Pou linstan, ou lé plis in pé angazé dan la défans de la natir. Oui. D'ayèr, si ou lé in shasèr, sé parske ou lé in défansèr de la natir avan tou. Oui, sé bien sa. Oui, oui. Hein, é ou parl dan bann shanson de bokou de natir, dé zandroi k'ou sa dékouvrir konmsa, a droit, a gosh, é k'ou parl dan bann morso. É touzour sur in ti séga mélanzé avèk in roulèr, mélanzé avèk dé zinstriman de maloya. Oui, oui. Hein, sé sa, hein. Sé bien sa, sé bien sa. In mélanz de séga, de maloya. Kiltir. Voilà, voilà. Ou lé ankré dan la kiltir, ouais. Ouais, ouais. Ouais, ouais, hein, dakor. In ot morso nou sa fé pou finir sèt émision la. Se morso la, i apèl koman sa ? Sa sé le morso far, le morso k'ou la sorti pli dèrnièrman la. Sé Plèr pa momon. Plèr pa momon, hein. Plèr pa momon. Alor, ousa i sort morso la, koman ou la fé sa ? Ben, an fin de kont, moin néna in kamarad, li zoué, li fé la mizik avèk moin. Ouais. In bo zour, mi ariv, li vien koz avèk moin, li, konmsi li rod pléré. Li di amoin, momon lé malad an se moman. É tou lé soir, li kri, li plèr avèk doulèr. Li plèr, li plèr, li plèr, li plèr, li plèr. Ouais. É nou tout i vien pou konsol aèl, tousa. Donk, kan li la di amoin, èske mi pé fé in shanson pou sa momon ? Ma di oui. Bin, le samdi, moin la komansé, le dimansh, le morso té fé. Ah ouais ? Oui. An in week-end solman, la fini, moin la fé sa, samdi, dimansh, fini ? Oui, moin la trouv lé parol, tout té pré, la. Oui, oui, tout té pré. Mé toultan konmsa, oubien lété eksépsionèl, sa ? Sé tout, mé moin, mé morso, mi fé vit, moin. Fé vit. Oui. Déza le bann zafèr otour de moin, donk mi rékipèr vitman, vit fé. Ouais, ouais. Épi ou akonpagn aou la gitar, ou trouv la mélodi tout de suit osi, non ? Oui, sé sa, sé sa. Sé sa, i rann amoin sèrvis osi. Ouais, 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 ouais. Le ti kou gitar, i rann amoin sèrvis. Ouais, ouais. Ou néna ankor dot morso konmsa, ou doi ékrir bientôt, la ? Oui, moin néna bokou, bokou, bokou. Oui, oui. Moin néna bokou de morso ke mi doi mèt an valèr, koi. Hein, hein. Oui, oui. Ouais, ouais, hein, hein. Bien sûr. Ouais. Bon, mi atann avèk inpasians se morso sur lamour. Oui, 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 oui. Hein ? Mé koi ke ma di, o morso Plèr pa momon, sé in morso lamour kan mèm. Oui, sé parske sé lé bann marmay, i di, bann marmay la pou vèy si ou, bann marmay la pou okip de ou. Banna i épol èl ziska dernié. Hein, hein. Ouais, sé dé jan ke i èm zot paran. Ouais, ouais. La fami lé inportan. I fé sa avèk lamour. Ouais, ouais, ouais. I trap pa, i mèt pa zot paran shé in lopital laba. Ouais, ouais. Lospis pa ou laba. Hein. I pran le paran an min, i okip, mèm si lé malad ziska dernié. Ah. Sé bo. Ouais, ouais, ouais. Sé konmsa, le zafèr. Ouais, ouais, ouais. Hein, ouais, ouais. É ou na dot instriman ke ou zoué apar la gitar, ou rienk la gitar solman ? Bin, an fin de kont, mi zoué in ti pé karon, mé pa tro sa. Karon, ouais, ouais, ouais. Oui, pa tro for, hein. Dabitid, kan ou ékri bann shanson, ou mèt aou la gitar, épi apré, ou konpoz ou mèm. Parske la, nou koné ke lé jan ki vien avèk Sanji, la, hein, kan banna i vien, i vien avèk zot tèks, i vien shanté, épi apré, sé Sanji ki fé la mizik. Mé ou, kan ou vien, ou vien ékout mizik osi, ou an mèm tan, non ? Oui, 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 oui. Ou mélodi osi an mèm tan, hein. Sé sa, sé sa. Ouais, parske, bon, ou koné zoué la gitar, donk sé normal ke kan ou lé antrin d'ékrir bann morso, ékrir bann morso avèk mélodi a larièr, hein. Oui, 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 tout de suit. Voilà. Tout de suit lé fé. Ouais, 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 hein. Ah ouais, sé lavantaz, sé lavantaz. Sé lavantaz ke ou néna, hein, voilà, hein. É ou anrozistr in ti pé bann morso ou mèm. Si, si mon GSM. Sur téléfone, hein, sa lé bien sa mintnan. Oui, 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 oui. Sa la rann sèrvis bonpé d'artis, sa. Oui, lé bèl sa. Hein, oui. Lé bon, hein. Sa i fé. An tou ka, moin té vé dir aou mèrsi zordi pou le tang ke ou la amenn pou nou, ke nou la fé kui zordi la, avèk out dalon a lot koté. Koman i apèl out dalon la fé kui tang ? Lolo. Lolo. Oui. Lolo la fé kui tang zordi. Oui. In ti kari kréol. Eh, mi pé fé in ti kou, in ti shanson pou Lolo ? Bien sir. Alé, mi komans, hein. Lé bon, hein. In zour, moin té mont in kou la-o, moin té gèt in kou Lolo. Lolo la di amoin, oté lé gars, koman i lé la vi dan lé ba, lo frèr ? Amoin té réponn ali, Lolo, la vi dan lé ba, i gingn pi fé rien. Aou mèm, Lolo, a koman i lé la vi dan lé o ? La vi dan lé o, mi préfèr soign zanimo. La vi dan lé o, mi préfèr mon zanimo. Ah, aou mèm, Lolo, a koman i lé la vi dan lé o ? La vi dan lé o, mi préfèr manz in kari tango. Ouais, zafèr konmsa. D'ayèr, nou manz kari tango zordi, té fé par Lolo. Oui, hein, voilà, voilà, in ti kari kréol, hein. Oui. É ou la vi koman, kan li fé machin sa, li fé bouyi ali in ti pé o dépar avèk fèy sitron dedan. Sa, sé sa spésialité, sa. Sa, sé son bann zansèt la aprann ali sa. É tout demoun la bien èmé son kari tang, hein. Oui, oui, oui. La trouv té trè, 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 trè bon, hein. Chapo, chapo. Ah, non, non, mé sé kèlkin ki koné fé la kuizine. Mé ou osi, ou kuizine in pé osi. Si, mi fé in ti pé osi, moin. Hein, oui, fé in ti pé osi. Oui, hein, lé bon, hein. Mé la mizik, ou gingn bien fé. Ouais, i éséy, i éséy. Mé bon, alor, an tou ka, nou lé kontan d'avoir aou isi avèk nou. Nou éspèr ke la proshèn foi, ou va revnir ankor in ti kou avèk nou isi. Si, nou va fé tout le nésésèr pou revnir, inkièt pa. É se kou-si, nou amenn dot shoz pou fé kuir. Nou ramèn dot shoz ke zot i koné pa ankor. Lé bon, alor. Pétèt in poison fimé. Ouais, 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 in bon poison fimé. Zot la amenn in ti salad, in ti brèd, la, ki apèl koman, se brèd ? Brèd fanzang. Sé pa fanzang, fanzang. Pa fanzon, fanzang. É sa, sé in plan ki trouv dan la foré ? Sa, sé, i pous dan la natir Sin-Filip, la-o. Ah bon, dakor, alor. Oui. É mintnan, lé jan i fé, i élèv, i plant shé zot mintnan. Ah bon, dakor, alor, ok. Oui, i pé planté shé ou si ou vé. Ouais, é i pran lé ti kèr ? Ou pran lé ti plan, la, an fin de kont, i lèv dé ti plan dési lé fèy, ou rékipèr sa é i pous. Ah, mé bon, alor. I pous bien an plis. Ouais, ouais. Dakor. Ouais, mèrsi bien. Mi sa lès aou alé sur sèn pou finir sèt émision-la avèk in dernièr shanson. Dakor. Hein, koman i apèl, di amoin ? Plèr pa momon. Plèr pa momon, voilà, Plèr pa momon. Lé bon ? Alé. Mèrsi bokou. Nou té avèk ki ? Mèrsi, rapèl amoin in ti kou. Lolo. Non, aou. Oui. Nou té avèk ki ? Avèk... Ah, aou, aou, aou. Oui, moin té avèk ki, koman ? Non, bin, aou, non. Oui. Collet Félix. Voilà, voilà, moin lavé in trou de mémoir. Moin, kan i ariv in pé tar, défoi, moin lavé in trou de mémoir. Monsieur Collet. Oui. Félix Collet. Oui, sé bien sa, sé bien sa. Hein ? Mé bon, alé, nou artrouv la proshèn foi. Mèrsi, Kanal Austral, i fé plézir. Mé bon, mintnan, ou koné shomin. Oui, Kanal Austral. Ok. Kontinié konmsa. Fé mèt La Rényon anlèr. Lé bon. Demann bien koman la ariv sa. Mi demann bien koman la fé sa. Sé in ti volkan la konstrui ali. Sé in ti volkan la bati. Rosalie. Bann ravine Tranblé, la sa roi la sa. Épi la mèr la fé roul galé, sé konmsa mèm la mélanzé, sé konmsa mèm la métisé. In ti volkan la kraz dofé, la kraz dofé, la-o dan sièl, sé konmsa mèm la mélanzé, sé konmsa mèm la métisé. Bann touris i pas, zot i admir, épi zot i plane dési la natir, zot i di konmsa, lé tro zoli, lé tro zoli, la plas Tranblé. La ravine Pon Rouz, li la pou koulé. Épi la mèr pou fé roul galé, nout ti volkan zis a koté.